Ay, pinakuha. Layo. Baikan. Tayo. Tayo, Bigo. Ayun. Grabe. Yan o. Yun. Laglag. Huwakan. Meron ba? Lah, meron naman, Bigo. Grabe. Bukat. Ha? Bigat. Bigat. Yun. Lah. Sakala bay. Uy, grouper. Lah, yun pa rin bay. Bay. Wow, grouper. Lah, grabe. Grouper. Bay, ako naman gamot. Tara. Grouper na naman. Grouper. Grabe. Kita ko. Ah. Lah, bay. Binasa di mo bay. Manangin namin. Dalawa agad ang grouper. Sa indong. Tanggal na. Lah, Grouper. Ino. Ito. saan? Ino. Tahan natin dulu. Yung iba. Yung isang bato. Yan. Meron bay? Wala. Wala. Talaga. Oh. Ayun. Hindi pa rin kinain ito. Ayan. Ayan ano. Hindi pa rin kinain. Sa ano. Hanapin natin yung ibang pataw. Sana yung ibang pataw ay? Ano yung isa? Tinakbo mo ko. Tinakbo. Hila. Laki mo ko. Hilo. Dui. Ay, di abot. Ino. Ah. Yun. Ah. Lumay. Man. Ha? Ala, nakapitaw guro. Binobao niya yung ano, pataw. Grabe. Pero kaya itong isa yun. Lah! May lubad na punta eh! Ba! Lupas! Ba! Grabe! Ay, tulungan na kita, bay.